I vægtklasse nummer 144, herre single U17, René Lennert, JBF, Unamissuaq Emanuel Thomsen, Ole Jacobsen, bane 1. Baani fireami nummer 145, herresingel U17, Adam Christensen, B-67, Alicia 45, JVF, tassani tammariussaaq Christian Egede, baani fire. Danisessimi kamp nummer 146, damesingle U15. Anne-Lene Abelsen, MBK, Namissuaq Aana Josefsen, Tennisklubben. Tassani dommeriussaaq Jakob Ludvigsen, bane 6. Kamp nummer 147, damesingle U15. Viveka Nielsen, Tennisklubben, unammissuaq Imalu J. Larsen, JVF, dommeriussaaq Utertoq. Bane 2. Bane 3, kamp nummer 148, damesingle U15, Ariana Petersen, APK, unammissuaq Carla Sølvsten Jønsson, B-67, Ariana Christensen, dommeriussaaq bane 3. Bane 5-imi kamp nummer 149, damesingle U15, Moni Reimer, KVF, unammissuaq Sune Rødgaard, Tennisklubben, Sakak Stock er dommer, bane 5. Bane 1-imi kamp nummer 150, damesingle U15, Ulla Schultz Madsen, ABK. Unammissuaq Titi Knudsen Lorentzen, Klattoralik, tassani dommeriusoq Sivert Frederiksen. Bane 4-mi, kamp nummer 151, dame single U15. Nuka Kulluk Anna Rosbach, JDS, Inatsisartut Anna Kleist, B-67. Dommeriussaaq Mia Madsen, bane 4. Arnannguaq Christiansen, Nuanniaq, unammissaat Naasunnguaq Egede, B-67, Anne-Line Rosing Rosbach, ammeriussooq Anne Trine. Aana tassani kamp nummer 153, damesingle U17, Ilona Abelsen, NBK, unammissaat Nivi Larsen, Tennisklubben, Inga Klein dommeriussooq, aana tassani. Sallutooq. Iigilooq. Kanama ilinnariaqataa. Mikikkoormingaaruk. Paanituumik, kamp nummer 154, damesingle U17, Eliasip Sørensen, B-67, Uannissuat Kaja Falk, B-67. Tassani Søren Brynlund dommeriussaaq, paanituumik. Tennisklubben Unammissuaq Innernaq Løber, JDF. Tassani dommeriussaaq Amir Christensen, bane 5.